अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला के फजल से हम आजकल Ramazan के mübarek महीने Allah Teala'nın berişindigimini biz bugün gündürdü Ramazan degan kutlu ayının içinin ötüdübüz. Uşul kutlu aydan faydalanuvchilar baxtli insonlar. Ro'zaning haqiqatini bilu jana andan yaxshiroq foydalanib bilgani ushul berkeler nasib ettiler. Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den tümenku aytkanin çindik ekenine gene de şek güman yok. Ramazan ayı kelgende 5 eşikleri açılıp jiberilir. Jana tozuktun eşikleri jab jiberilir. Oşunda ele şeytanga kishin salınat. Birok har bir adam uchun ushul eshikdir açılıp koyuladı. Har bir adamdan şeytanına kishin salınavı. Har bir adam uchun tozuktun eşikleri jab jiberilevi. Albatta har bir adam uchun oshunday bo'lishi mumkin emas. Chindig'inda bu yerda mo'minlarga qarata so'z qilingan. Biroq ushul yerda bir so'rov tug'iladi. Sirtinan ele iymon keltiruv menen musulmon bo'luv menen jana ro'za tutuv menen inson ushul fayz berkega yetisha oladi. Ushul ele yetisherlik qiladi. Eğer ushul ele yetisherlik qila turgan bo'lsa, anda emnege Allah Taala ulam iymon keltiruv menen birdikde takva amaldarda jasooga o'ta ko'p ko'ngil ustu burguzgan. Basa belgilab nasat qilgan. Algana emas. Allah Taala har bir adam al qaysigina dindan bo'lbosun. Eğer al takva amaldarda jasasa, aga yaxshi siylik berilishini aytgan ekan. Demek tek ro'za tutuv je Ramazan ayinan gana o'tuv insonni 5 ke muraskir qilmaydi. Teskerisincha ane menen birge ayrim qo'shimcha mildatlar da bor. Alarda atkaruv da zarur. Biraz shartlar da bor. Alarga amal qiluv da lozim. Takva amaldarga ko'ngil buruv da lozim.
alarda atkaru bir mo'min musulmonning millatini kirer. Antpese erting menen tamak içip anan kech-kechen hech nersini jebeş bul emne? Dünyada köptögön uşunday adamlar bar. Alar erting menen tamak içişet, anan kayra keçende tamak içişet. Al turgay ayram bakşi siyaktular bar. Alar özlörün uşunday göndürüp alışat, maşakkat çekişet. Bir top gündörgө çeyin hech nerse jeşpeydi. Birok hech kanday ibadat jana jakşylyk alarda bolboy. Kede argasızlıktan aynan jey albagan adamlar da dünyada jok emes. Ayramlardan avalı uşunday bolot, alarga bir ele maldyk tamakta araň nasip etiler. Kebir kişilerge ayram özgöçö tamaktardan oğlak boluga darigerler nasat kılışat. Alar ertiňden keçke dere jebegen adamday avalga kalışat. Kebir adamlar ayrıca ayaldar data karmo şiktuluğunun da erteden keç-keçeyin hech nerseni jeşpeydi. Ekele gün murda bir eni aldıma kelip aytdı. Menen kızım öspürüm yaşına kadın koyor men arkadaşım kerek jana salmagimde düşürüşüm kerek dep oylanuda. Aga krez bol kaldı. Sebebi bugünkü günde bul madda bol kalgan eken. Oşun üçün al jeb içunu taştıp saldı. Al meni kıynap koydu. Bir mal tamak içet, birok alda kiçineli. Bir ayda, çaması bir jarım ayda al 10-15 font salmagin düşürüp aldı. Oşintip ane nenesi kavatır bolçu. Emi al kız mundayda oylanışı mümkün. Ramazan ayı gelip kaldı. Eger men erteň menen etteke jebe turup rozo karmasam, anda jakşylyk da sanalat jana Ramazan ayı emespe. Şeytan kişendelgen eken, maga soğup da bolot. Oşentip ikke jumuşum bütüp kalat. Ayram uşunday adamdardy da bilim. Alar rozo karmaşat, anan rozodun kıynalbayly dep gündüzü hiç bir iş jasabay, erteňden keç-keçeyin uktay berişet. Anan soğup aldık dep oylaşat. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rozo karmagla Ramazan geldi. Şeytan kişendeldi. Beşten eşikleri açılıp koyuldu. Tozuktun eşikleri javcı verildi degende munday da aytkan. Takva amaldardy da atkarışıngar kerek. Tura erteň menen sarlyk kılasyňar. Bu Allah Taala buyurgan. Ani jey bergile. Geçende ozdu açıp alasyňar. Jugoruda men aytkanday ayram adamlar erteň menen ki tamakta içpey da rozo karmaşat. Eger argasız boluşsa erteň menen hech nerse jebey turup da rozo tutup alışar. Birok mundan bizki rozonun soğubu berildi. Je şeytan biz kişendeldi. Je beşten eşekler bizki açılıp jiberildi. Jana tozuk aram boldu dep oylan boglar. Rozu ayında takva amaldardy jasay turgan. Allah Taalanyň koptonusunun jüregini tuygan boydan rozo tuta turgan jana ane menen birge özünün har bir amalyn Allah Taalanyň razyçyligine laýykdaştyra turgan birogana andan payda körüp alat. Andan berke körüşü mümkün. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday da aytkan. Kimde kim imandan awalynda özün közömöldögön boydan roza tutsa, anen rozosu kabul bolat. Anen beşi jakynda atylat. Anen şeytanı kişendeler. Demek uşul işler je roza tutu jakşylyklardy atkaruga murdagesinanda göbrök göngül buruçu bolat. Ane menen birge özünün jamançylyklaryny taştoo üçin da bir momin musulmandan göngülün burat. Jana bul üçin al kişi jan talaşyp hareketlenip. Bir momin musulman öz ibadetlerinin ölçümünde
juvar ulatuga hareket kılar. Tek farzlarga gongul burubastan, alardigina atkaruga hareket jasabastan, teskerisinçe nafıldardı atkaruga da köngül burar. Anenda toluk boydan atkaruga bir momin musulman hareket kılar. Pendelerden hak hukukların orundatuga da köngül burar. Finansli kurmandıklarına da köngül bururlar. Jakırlardan hak hukukların atkaruga toluk boydan hareket jasalar. Mana oşondo gana rozo ayından tura fayda korugo bolur. Finansli kurmandık masalesinde Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem turalu rivayetlarda munday deb kezget. Al sallallahu aleyhi ve sellem Ramazandan tishqarida jil boyu abdan ko'p xayr sadaqalarni berchu ele. Kurmandıkte jasachu ele. Bul kurmandık jana boshqalarga ko'rsatgan ushunday kömögü tengdeşi yok bolchu jana al boyunca hech kim ani menen meldeşi albayteli. Birok Ramazan ayında kudu katu boron seaktu xayr sadaqa kılchu ele. Anen ibadatlar ölçümdörü özünün çegaralarından da çıkıp ketchu ele. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ibadetlerinin hiçbir çegi yok bolchu. Birok Ramazan'da oşul çeklerden da çıkıp ketchu ele. Demek Al sallallahu aleyhi ve sellem bizge munu aytdı. Ramazan keldi. Jana hiçbir iş kılbay turup rozo karmagan dıgibis uchun bar berile deb oylanmogula. Al mundan kanday tura fayda körüşüngör mümkün deb köngül bustu burguzat. Jugoruda men aytkanday, murunda men aytkan bir nerse iman boydan jana özünü közömöldögön boydan boluşu kerek. Uşul nersege men özgöçö köngülüngördü tartmakçımın. Bir rivayette munday deb kezget. Al sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim jalgan suylo jana jalganga amal kuludan kaytpasa Allah Taala anen açka kalusuna jana chanka ganena muhtaj emas. Taktaba aytkanda mına oşunday rozo bekir deb da aytkan. Demek biz şeytan kişindeldi deb gana şatan başыбыз kerek. Teskerisinçe rozolordun ölçümdörün da jugorulatuga hareket enişimiz lazım. Rozolordu atkaru akkısın akto kerek. Eme Peygamberis Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bul jaka köngül bustu burgan. Kimde kim jalgan suylo jana jalganga amal kuludan kaytpasa anen rozosu sanalbay. Bul sözdor menen eng kichine jamanchilikdan tartib eng cho'ng jamanchilikka chayin bizde kulaqtandırıp koydu. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir adamga har qanday jagdayda chinchil boluga buyurup ani bardi kemchiliklerden xatalardan jana günölerden tazalab jiberdi. Uşunday misallarda kezget Al sallallahu aleyhi ve sellem chinchil bolgun deb aytgan adamdan bardik axlaqtik jana ruhani kemchilikleri çindiqten üstünde turuktu bolu vadası menen jugoldu. Dage buga da köngül burgula Allah Taala jalganchilikte shirk menen teng ekinin aytdı. Misalga Allah Taala munday aytat. Fajtani bu rissa minal awsani vajtani bu qawla zur. Buga chechme berip jatib Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat. Butlardan iflastıginan jana jalgandan iflastıginan olak bolgula. Bulanın tushundirma ko'tirmosu. Anan aleyhisselam munday aytat. Butlarga sinu jana jalgan suyulodan olak bolgula. Tagra aytkanda jalganchilikda bir but seyaktu. Aga tayana turgan adam Allah Taalaga tayanbay koyur. Demek jalgan suyulo menen Allah Taala da koldan ketet. Demek
payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jalgan suylagan jana aga amal qilgan odamdan ro'zasi sanalmaydi deb aytganin sababi birinchidan ro'za qarmagan odam men Alloh taolaning buyrug'i bilan ro'za tutuvdaman deb bildiruv jasaydi. Antkene Alloh taolo aytgan Qur'oni Karimda ro'zalarning farzligi to'g'risida munday deb kelgan. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam. Ey iymon keltirganlar, sizlarga ro'za tutuv farz qilingan. O'shuning uchun ro'za tutqular. Demak, bir jaqdan men Alloh taolaning buyrug'i bilan ro'za tutuvdaman deb o'ylaydi. Biroq ikkinchi jaqdan kimden buyrug'i bilan ro'za tutilib jatgan bo'lsa, aga qarshi jalganda Xudoy qilib ko'rsatilib jatgan bo'lsa, anda ushul ikki juzduluk o'tmaydi. Dagi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam bunday da aytgan. Alloh taolo odamdan barcha ishlari o'z uchun, biroq ro'zasi men uchun, yana men o'zimgina aga siylik bo'lim deb aytadi. Demak, agar bir ish Alloh taolaning buyrug'i bilan bo'lib jatgan bo'lsa, Alloh taolo uchun ana suyusun o'zini tortuv uchun qilinib jatgan bo'lsa, anan ushul ro'zami Alloh taolaning o'zi siylik bo'ladi deb kutilib jatganda bo'lsa, tag'roq aytganda Alloh taolo siylik bo'lganda al cheksiz siylik bo'lib qoladi. O'shunda jalb jashoda o'zining so'zlarini, o'zining amalini jalgan arlashi hech qachon mumkin emas. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam tildan jalgan suylabi kerak deb gana aytgan emas, amaldagi jalganda da aga qo'shgan ekan. Amaldagi jalgan bul inson emnene suylasa ane atqarbaydi. Ro'zada ibodatlardan o'lchimdori jug'orulashi kerak. Nafllardan o'lchimdori jug'orulashi kerak. Biroq al uchun agar bir inson harakat jasavasa, murun jalb jashosi qanday o'tib jatgan bo'lsa, o'shunday o'tib bersa, anda bu amalsizlik deb sanaladi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday aytgan, agar kimdir birov ro'za qarmagan odamni urushsa, anda al o'shul kishiga men ro'za qarmaganman deb aytsin. Jana aga javob qaytarvasan, u shintib ro'zaning aksi atqarildi deyver. Biroq agar urush qilgan odamga asha chab urush bilan javob qaytarilsa, anda bu qilgan amal degining jalgani. Agar o'z ishlarini atqarvasa, aqtavasa, anda bu da qilgan amalin jalgani. Agar boshqalarning haq-huquqlari atqarilmasa, anda bu da qilgan amal degining jalgani. Agar juvoylar biri bilan urusha berishsa, biz ushul aydin sebebinin o'z aloqa baylanishlarimizni yaxshirtuvimiz kerak deb ushul niyat bilan Ramazon oyida o'zgartish bo'lsa, Alloh taolo bizga siylik bo'lib qolish uchun Ramazon oyida Alloh taolaning suyusini tatib bo'lish uchun o'zaro suyuni jaratuvimiz kerak deb harakat qilmasa, anda bu biz ro'za tutganmiz, yana Alloh taolo uchun tutganmiz degan kuru bildiruvgina. Biroq alardan amal muni chetga qag'udar. Qilgan amallardan jalganining mundan boshqa da bir top ko'rinishlari bor. Anin cho'qqisi ushul bizneslarda dunyolik maqsadlarning, dunyolik qiziqchiliklarning ro'za qarmagan digina qarabasdan o'z ibodatlari, zikr chaluv, nafl o'quv, jana Qur'oni Karim o'quvga ko'ngil buruvdan o'yda tutuv. Bundan da aşıp bir adamlar o'zining foydasi uchun, dunyolik foydalar uchun savdo ishlarida jalgan suyulashadi. Taqtab aytganda Alloh taolaning qarshisida jalganga ma'ni berishadi. Demak, bu qilgan amal jana suylagan so'zin dogu jalgan shirk deb sanaladi.
Muhammed payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'shanday ro'za qarmagan odamning ro'zasin tek ochqalik ekanini gana aytgan. Sebebi Alloh taolaning nazarinda aning hech qanday ma'nosi yo'q. Qisqasi Ramazon albatta inqilob keltiruvchi sababchisi bo'ladi. Shaytonda anda kishindelet 5 ta yaqindatilar. Biroq o'zining avvalida toza o'zgaruvni jaratuga harakat etuvchi biri uchun o'zining har bir aytganin jana qilganin Alloh taolaning rozichiligini loyiq tashtiruga harakat etuvchi biri uchun Alloh taolaga yaqin do'g'o harakat qiluvchi biri uchun Alloh taolaning biyligin o'z boshina o'rnatuvchi uchun harakat etuvchi biri uchun natijada Alloh taolaning rahmati kechirimdulugu jana kundan o'tusu jalb jagdaydan ko'ra bir nechasi guvoyib ketadi. Inson andan yaxshilab foyda olsan, o'shanda ele o'zining nafslik buttarin jana kede sezilmay turib, je ataylabda Alloh taolaning mangdayinda turib qoluvchi jalganchi xudaylarin maydalab havoga chachirib jibersin. Mana o'shunday harakat bo'lganda gana tabiatlarda bir inqilob yuz beradi. Alloh taolaning biyligini o'rnatuvchi uchun ro'zalar bilan birga ibodatlardan o'lchimdorin jo'rulatu kerak. Qur'oni Karimda ko'pdan ko'p o'quv, ani tilovat qiluv, ko'ngil burut kerak. O'shuni bilan birlikda ish yuzindagi chindik ochiqqa chiqish uchun o'sha ibodatlarning ta'siri, Qur'oni Karimda o'quvning ta'siri odamdan sirtinan ko'ringan avaldarina jana axloqlarina da teyishi lozim. Hazrati Imom Mahdi alayhissalom bir yerda bunday aytadi: "Hozir men sizlarga qon to'kpog'lo degan nasat qiluvni zaril deb bilmayman. Sebebi abdan shayton birovdan boshqa kim jondan jon qon to'guga qadam shiltaydi. Biroq men aytam, adolatsizlikka oyoq tirishib turib, chinlikda o'ltirmog'lo. Chinlikda qabul qila bergile, mayli bir yosh boladan bo'lsa-da. Agar chinlik qarshilashtaringar jaqda ekinini tapsangar, anda o'zingordagi kuru logikangarda darov tashlab salg'lar. Bunday qilbag'la, bu mening qarshilashim. Agar al qaysi bir chinlikda suylab jatgan bo'lsa, men o'jurlanib ani qabul qilmayman. O'shunda dalil derdi keltirbegilar, talashpag'lar, teskarisinchi ani tashtag'lar, jana haqiqatni qabul qilg'lar. Dagi bunday aytadi: haqiqatning ustunda bekim bo'lg'lar, jana chiniga guvohlikni berg'lar. Alloh taolo o'zi aytganday: "Faytani bu risaminal awsani vaystani bu qawla zur." Butlardan iplastigidan saqtang'lar, jana jalg'anchilikdan da avaylag'lar. Sebebi al butdan kim kuno emas. Dagi aytadi: haqiqat qiblasidan juzungordu burg'uza turgan har bir narsada yo'linglardagi but chinniga guvohlikni bergile, mayli atalaringlarga qarshi bo'lsin, je ag'aynilaringlarga qarshi bo'lsin, je do'stlaringlarga qarshi bo'lsin. Hech bir qasdlikda sizlarni adolatlilikdan qaytarmasin. Hech qanday dushmanlik sizlardan chindiginglarga to'sqo'llik qilmasin. Allah alayhissalom dagi bunday aytadi: tildan ziyoni abdan qo'rqinchli. O'shundan taqvo odam o'z tilin ayavay ko'zamoldi. Ani tilining taqvoga qarshi bo'lgan hech bir so'z chiqmaydi. O'shintib o'z tilingerdin ustinon biylik yurgizgular. Til deringer sizlarning ustingordan biylik yurgizmasin. Bo'lmagan narsalarda suylay berbegilar. Demak taqvo bul. Biz Alloh taolaga yaqindoq uchun eshiklari ochilib jiberilgan behishterga kiruvga yengilliklar bo'lish uchun taqvo bo'yicha qadam tashlog'i, amal qilishga o'sha Ramazonda ko'proq harakatlanishimiz lozim. Agar har birimiz o'zimizni tekshirib ko'rsak, anda Hazrati Imom Mahdi alayhissalomdan ushul mungdu qabrina jana nasatina qancha odamlar amal qilib jatgandagi o'zining o'zi bilinib qoladi. Bu
al izallai o ham atu kitabinde özünü iman keltirgenlerge özgöçö öz jamaat müçelerini kılgan nasat. Eger Arabistagi har bir kişi adilettuluktun üstünü bekim turgan boydan çimdikte kan tögülüsünün saktasak anda üylör üstün koygoyloru da çeçilip kalat. Bizde agaynilerden ortasında payda bolgun kapaçılıklar jana kez minin kazaga tüşkön doğu arızdar alarda jok bolup keter. Hiç bolmaganda içe besde Ahmadi komçulukta juz bere turgan köptön köp aldı saate koygoyloru da jok bolup keter. Uşul koygoylordun bar çimdikka amal kılbay özümçül doktorun jugoru koyunun aynan gana payda bolot. Oşunduktan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam aytkan eken, eger öz çimdiktarıngardan ölçümün uşunçalık biyek koturup alsangar, jaş bala aytsa da ane kabul kılsangar, anda köptögön jamandiktardan saklanıp kalasıngar. Oşundu jaş bala maga nasat kılıp jatar. Bul tümön adam meni çimdikka çakırıp jatar. Bul gidey biçara adam maga çimdikte süylep jatar degen özümçüldük koyrong dönböyt. Demek çimdikayı bolu uchunda karapayımdik kerek. Anan bul karapayımdik degen jakşılık Allah Taalaga ötö jagat. Eme karagıla çimdik jakşılık menen başka kançalagan jakşılıklar payda bolup keter. Bir jakşılıktan keyin dagı bir jakşılık törölö beret. Mana uşul nersegina adamda Allah Taala'nın razıçiligine tatıklık kılar. Okulup berilgen üzündüde bayan etilgen başka mayda çüydö nerseler menen birdekte Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam bizge kılgan eng manilүү nasat bul. Hakikattan жүзүн gördü burguza turgan nerse bul jolungardagi but sanalat. Demek eger biz Ramazandan jakşıla fayda körmökçü bolsok, eger biz şeytandan işin delgeninin tozok eşiklerinin jabılganından jana 5 eşiklerinin açılganından jakşıla fayda almakçı bolsok, anda çimdikte süylö degen kıblalar bizde da oңдообуз керек болот. Биздин кыблабыз Allah Taala jakka болгондогуна biz Allah Taala'nın min Ramazan'ın berkellerinin arkasından siler üçün 5 eşiklerin açıp jiberdim degen jariyasından faydalana alabız. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkanıngar menen kılganıngardan ölçümdörün kötörgülü antpese bul jakka koңгул burbasangar. Anda Allah Taala açka kalungarga jana susaganıngarga muhtaç emas degen sözünü koңгул burup jana aga amal kılуу menen gana bizge 5'ten eşikleri nasip etiler. Bul Allah Taala'nın öz pendesinin ötö çoң merimdүүлүгү jana rahimdүүлүгү. İbadetler jana har türlü jakşılıklardan joldorun körsotup, alardan jürüçüler üçün beleklerdi belgilep koygan eken. Alemi Ramazan ayında uşul ibadetler jana jakşılıklar arkalı oşul beleklerge eve boluunun bardik çegaraların jok kılıp saldı. Çeksiz beleklerge jol açıp koydu. Jana mınday dedi. Kelgile jana razıçilik 5'lerime kirgile. Birok bilip koygular. Buga kiru üçün söz jaginanda amal kıluu jaginanda çimdik jolunan jürüşüngör kerek. Eger uşul kıblany erçisinger, anda bugünkü kündө har bir maşinada navigation ornotulganyday uşul navigation arkalı siler tuura jayga jetip barasыңар. Kudu uşunday tuura jayga jetesiңер. Antpese Ramazanga karabastan adaşıp kalasыңар. Dünyoluk navigationda kede katalar da yüz berip kalar. Kede programmatura salınmagan bolot. Jange joldor kurulgan bolot. Körünböy jatkan bolot. Kede ekke joldun birini bagit berip koyot. Aylanıp kelүүгө тура келет. Je kıska joldu izlep adam küçölөрдө aylana beret. Probka bolup kalat. Birok eger kıbla tuz Allah Taala jakka жүздөлгөн bolso, anda adam tuz 5 eşiklerine jetip barat. Oşunduktan bul Ramazanda har birimiz kıblalar bizde aytkan biz menen kılgan biz boyunca
ölçüm dörübüstü kötörügö jana Allah Taala'nın razıçılık beşterine kirügö hareketlenübüz gerek. Bul üçün Allah Taala bizge kuch-kuvvet bersin. Bul temani men biraz kıskaça bayan kıldım. Eğer Allah Taala kalasa kalganın keyingi cuma günü bayan kılam. Kıskartı bayan doğunun sebebi hazır jaken ötkünde dünya menen koş aytkan cemaatten bayırtadan beri hizmet ötüp kele jatkan bir aksakal turalı biraz söz kılmakçımın. Bul aksakal hurmatu Chaudhry Shabbir Ahmad Mirza. Pakistan'da her bir Ahmadi Müslüman tanımasa da her bir aymaktık cemaatin köpçülüğü ane tanisa gerek. Alemi aksakaldar bari bir tanışat. Uzak mönüt göçeyin. Vakilul mal avval katar cemaat hizmettarın atkaru mümkünçülüğün aga Allah Taala berdi. Bu cemaat sistemasında hazırki doğru cemaat sistemasında birinci taş koyu rolun oynabasa da örtönku taşlarda koyuga çoğun roldu albette oynagan aksakal. Aga Hazreti İmam Adil Aslam'ın ikinci halifası Hazreti Mirza Bashir Mahmud Ahmad radıyallahu anh'un talim tarbiyasından ünlü şaluga Allah Taala kuch-kuvvet berdi. Bu adamlar özün jugotup cemaatga hizmet kılu mümkünçülüğünü boluştu. Bugün biz jey turgan mömo jemişlerge uşul muron ku adamlardan hizmetlari ötö çoğun salım koşkan. Berilip ötkün hizmetlari ötö çoğun roldu oynagan. Bu kişiden başka ayrım kaza tapkanlar jönünde da söz kılam. Hurmatlı ardaklı Chaudhry Shabbir Ahmad Mirza'nın ayrım jaktarın kıskaca bayan kılıp koyun. 22 Eylül 2012 yıl 95 yaşında kaza taptı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ane natası Hazreti Hafiz Abdülaziz Mirza Jana apası Hazreti Ayşe Begum sahiba ikoten Hazreti İmam Mahdi Aslam'ın sahabası bolgun. Birok anen çoğun atası ikinci halifa Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu ta'ala anh'un doğrunda bayat bergen eli. Anen çoğun atası Chaudhry Nabi Baksh Mirza Jammu ştatının ardaktu fermeri bolgun. Jana Müslümanlarga koyulgan ayrım çekto'lordun aynan Victoria Khanşanın doğrunda köçüp Sialkotga kelip kaldı. Chaudhry Shabbir Mirza'nın atası da ulu ahlaklı insan bolgun. Kur'an'dan hafiz bolgunduktan öz aymağında körnüktü insan bolçu. Oşunduktan al kişi öz baldarın ayavay dini çöyrödö tarbiyalagan. Chaudhry Shabbir sahib baştalgıç talimin Sketch Mission Middle School Sialkot'tan aldı. 1931 yıl 8. klas egzamin iyiliktu ayaktadı. Oşundu atası tarbiyalı oçunane Kadiyanga jönöttü. Jugorku mektepte Talimul İslam Mektebi Kadiyan'dan bitirdi. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu ta'ala anh'un kolunda tarbiya kurdu. Faydalandı. Nazım okuga da jakşı kızıkçu. Aga köp mümkünçülük nasip etilip turdu. Nazımdardan murun al kişi Kadiyan'da Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'nin jalsası uçurunda Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu ta'ala anh'un hayırlı sunan murda nazım ırdadı. Al bul kişi mektepte bitirip alganda Kadiyan'da kolej bolbogunduktan Sialkot'togu Marre Kolej'den bakalavar degan diplomdu aldı. Biraz mönüt Kadiyan'da yaşadı. Anan Hazreti Maulvi Sher Ali Mirza minin çoğu kengsede iştegen. Al kezde Hazreti Maulvi Sher Ali radıyallahu ta'ala anhu Kur'an-ı Kerim'de Anglis diline kotoru işlerminin alıktengen bolçu. Oşunda bul kişi aneminin birge maşinkadan terip turdu. Anan bul kişi cumuş izlep Lahorga keldi. Biraz vaktse jurnalistika minen da öttü. Jakşı ataktu akında bolçu. Ününde jakşı bolçu. Öz ününde daim ırlardı da ırda çüelle. Abdan adeptuluk minen süylöşçü. Emgekçil kişi bolgun. Kıskası jakşılıklardan bir cindisi bolçu.
1940 yil askerlik buxgalteriya degan ekzamen topshirdi, yana o'tdi. Aljerda 11 yil ishladi. Biroq 1944-yil ushul vaqt oralig'ida al o'zini dinga arnab qo'ygan. Alem Hazrat Mirza Bashir Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu ana 1950-yil chaqirib o'zi intervyu oldi. Bu kishi o'z jumushini tashlab Rabbaga ko'chib keldi. Algach nay vakil qatori anan 1960-yil vakilul mal avval qatori o'lguncha xizmat qilib turdi. 52 yil vakilul mal avval bo'lib turdi. Mundan murunda 10 yil ishladi. Ikkinchi xalifaning doridan tortib bugungi kungacha Alloh taolo xizmat qiluvga aga kuch-quvvat berdi. Tarmoqli uyumlarda da miqti xizmatlarni atqarib turdi. Ravvada eng birinchi mo'tamad Majlis Qudamul Ahmadiya markaziya bo'lib tayinlandi. Bundan tashqarida Qudamul Ahmadiyadagi har qanday ishlarda xizmatlarga tayinlandi. Naib sadr Safi Doman Sarulla qatorida xizmat qildi. Anan uzoq muddatgacha atayin mucha bo'lib turdi. Majlis Karpardazda muchasi bo'lchu. Qazida bo'lchu. 1960-yil aga Hazrat Mirza Bashir Ahmad raziyallohu anhuning juvoyi tarafidan hajji badal qiluvga kuch-quvvat nasib etildi. Har qaysi o'lkalarga rasmiy safar bilan da borib turdi. Anan bir qancha irlar jindisi bor. 1965-yildan tortib 1983-yilgacha Ravvadagi jalsa salana uchurunda Dure Samindan irlarni irda berunun aga nasib qildi. Bu yerda Angliya jalsasida da 2 jolu 1986-yil jana 1998-yil Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahulloh taolaning dorunda irdo aga nasib etildi. Atugul bir jolu Hazrat Khalifatul Masih Rabbi Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiyallohu anhuning irin uqqan so'ng munday degan edi. Siz Qadianjan Ravvada bo'lgan eski jalsalarda esvisga solib qo'ydingiz. Anen o'zgachiliklarning dagi biri qachon rasmiy safarga borganda proyektor jana chet o'lkalardagi ugutchu uylardan video tasmalarini o'zi bilan birga olib borchu. Al uzundan uzoq qayrlularni jasodan ko'ra ane qo'yib berchu. Mana dunyoda ugutchu uylarimiz quriluvda, mana maktablar solinuvda, mana o'ruxonalar quriluvda, mechitlar solinuvda deb. Mana shunday tasmalarni ko'rsatchu. O'shintib da'vat yurgizu uchiruvda nasib etilib qoladi. Anan bu narsa bizning odamlarning tarbiyasini sababkor bo'lib qoladi. Bu narsa o'shul qurmandiqlarga ko'ngil bustu burguzu menen qatar Aljerga kedi maydachudo qishtaqtar jana ayildardan Ahmadiy emaslarda kelib qolishchu. Alar Ahmadiy musulmon jamoatin mana o'shunday xizmatlar atqarib jatganini ko'rishchu. Taqdim aytganda talashib tartishuv jana dalillarni keltiruvdan ko'ra bu kishi proyektor orqali da'vat ishlarini atqardi. Tarbiyalik ishlarida da ayabay jasadi. Al kishida kuch-quvvat bo'lguncha doimo shuni qilib turdi. 2009-yil ushul yerga jalsaga kelgan edi. Jana xalifalik jubileyga Alloh taolaga shukrchilik qiluv bo'yicha hisobni o'qib beruvda aga nasib etildi. Jamoat tarafidan maga uchurli xalifaga har qanday jamoatlik maqsadlar uchun sarflov uchun berilgan summani sunish qiluvda aga nasib etildi. Anen bir ulu Amerikada missioner bo'lib ishlaydi. Yashosin dinga arnagan ekan. O'z yashosin dinga arnagan ikkinchi ulu Ravvada yashaydi. Rishtanata bo'yicha naib nazir bo'lib ishlaydi. Uchinchi uluda biroz vaqtga yashosin dinga arnagan edi. Al yashosin vaqtli arnagan edi. Afrikada ishlab, anan ushul yerga keldi. Ati Fazil Ahmad Tahir ushul yerda Angliya jamoatining ta'lim ishlari bo'yicha qatchisi. Anen mana ushul 3 ulu bo'lgan. Qizlar da bor. Alarning kuyovlari da Alloh taolaning berishindagi bilan jamoat sistemasina tig'iz baylanishdi. Bu kishining dagi bir o'zgachilugi Ahmadiy emas, tug'andarina bunday da'vat yurgizuvchi edi. Agar kelgan jurnallarda je talashtu masalalarga tegishli adabiyotlarda alar sialkotto je qaydagina ekanligini qaravasdan pochta xizmat orqali jo'natchu. Bardik tug'andarining
darekteri anen esinde bolçu. Ушинтип Al-Fazl gazetasi je boshqa jurnallarda jiberib turchu. Kengsedagilерге аябай жакшы мамиле кылчу. Анын кызматчыларынын бири мага ушундай жазды. Велосипедде кеңсеге келчу. Бирок качан оруп калганда аны алып келгени машина баруу керек деп өзүм айткан элем. Мындан мурда да машина колдонулган болушу мүмкүн. Сөздүн кыскасы кеңседеги бир кызматчы аны алып келген машина жиберүүдө кечигип калды. Ошондо бир нерсе айтыштын ордуна өтө жумшак жана насыт кылып койчу. Анын өзүнө таандык стил болчу. Ал кызматчы мындай айтат: "Мага эмнеге машина кечип калды" деп айтыштан көрө бир аз бадам алып, аны пакетке салып, бул эске тутуңузга дарив деп мага жиберип койду. Куду ушундай анын кызы мындай айтат: "Үйдө да узундан узак насаттар айтуу, сөгүп жемелөө ордуна өзүнүн үлгүсүн көрсөтчү. Аны көрүп биз өзүбүз оңдоого аракет кылчубуз. Же кээде оңдоого көңүл бургуза турган кайсы бир окуяны айтып берчү." Анын дагы бир кызы мындай айтат: "Бир нече күн мурда соңку оорусунда айтты: ырлар түшүүдө, аны жазыңыз. Ал ырлар Алла Тааланын мактубалкосуна таандык болчу. Буларды эң акыркысы өлүм төшөгүндө жаткан мезгилиндеги ырлары айтса болот. Эй Раббим, din кызматы жолунда мени курман кылып кой. Эй Алла, коштошуу убактысын мага рахат убактысы кылгын. Кетүү малын мага жеңил кылып койгун. Коштошууну мага кубаныч, шаттануу кылып койгун." Анын дагы бир өзгөчөлүгү ар дайым шүгүрчүлүк сезимдер менен Алла Таалага мактубалку айтчу. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu bul kishinin ömrün dinge arnosun kabul kılgan uçurda aga mınday nasat kılgan ele. Öz yaşosun dinge arnagan har bir adam munu este saktosu lazım. Ene öz balası turalu xabatır bolgun siyaktu ele cemaat işlerine xabatır bolgula. Anan Allah Taala'nın berişindigi menen bul kişi oşul nasatka daima amal kıldı jana oruganına karabastan ani mıktı atkardı. Үй бүлөсүнө мамилеси жакшы болчу, жубайына жакшы көңүл бурду. Бирок дин маселесине келгенде расмий сапар жана башкаларга баруу керек болгондо, мисалга бир нече жолу ушундай жагдай туш келди. Аялы оруп калды же аялы төрөшүү керек болчу. Кырдаал татаал болчу. Ушуга карабастан мындай деп койчу: "Мен Алла Тааланын жолунда дин иштерине барам. Алла Таала калган иштеримди бүтүрүп коет." Анан Алла Таала бүтүрүп да койчу. Эми сыртынан караганда булар жөнөкөй нерселер көрүнөт. Бирок мурунку доордогу адамдардын мына ушул амалдарынан бүгүнкү күндөгү өз жашоосун динге арнаган ар бир киши да, ар бир кызматчы да сабак алуу керек. Ал гана эмес, ар бир жамаат кызматчысы да ибрат алуу лазым. Анын инспекторлеринин бири мындай айтат: "Кеңсе тарабынан мукаба жасатылган айрым китептерди карап отурган эле. Алардын ичинен бир дуресмин да чыгып калды. Ал дуресминди алып бухгалтерди чакырып мындай деди: "Бул менин жеке дуресминим. Сиз анын мукабасын да жасатып койгонсуз. Буга канча акча кеткенин мага айтып бериңиз." Бухгалтер бул китептердин бар чогуу мукабасы жасалды деп жооп берди. Бирок ал киши билип бериңиз деп айтты. Акыр аягында билип берилди. Чамасы 8 рупий сарпталган эле. Аны бухгалтерга тапшырмайынча тинч отурган жок. Кызматчылардан куду ошондой айтышат. Абдан көркөм ыкмада насат кылчу. Анын насаты бизге оор келчү эмес. Бизге тарбия берчү. Көбүнчө насат кылуу жана улуу насатты ушундай болчу. Муну ар ким эсте тутуусу керек. Динге берилип, чын жүрөктөн кызмат кылуу керек. Жана бул үчүн эч кандай сыйлыкка кызыкпаш керек. Дайыма эсиңерде болсун. Алла Таала силерге динге кызмат кылуу мүмкүнчүлүгүн берди жана силер өз Раббиңерди ыраазы кылууңар керек. Ошондой эле келген конокторго кеңседе чоң урмат көрсөтчү, ордунан туруп көрүшчү,
jana köpünçe munday deçu. Borborga keluvchi konuklar biraz ümittir menen kelişedi. Alar men yaxshi jolguşu kerak. Alarga çay pay beru kerak. Öz işin to'xtatib da alarga ko'ngil burchu. Qanchalik vaqt ketpesin, kengse jabilip qalsa da alardan işini bitirmeyince uyuna da barchu emas. Eger ish bütçüdoy bolsa, aytib qo'ychu ele. Eger bütçüdoy bolbosa, anda sizlarga keyinchirek xabar qilib qo'yamiz deb qo'ychu. Kengsede chandalar masalasi bo'lot. Bu yerde de finanslik qatchilar başından ötkürgön boluşu kerak. Keyde eger chandanin hisob hisobi to'g'ri bo'lmasa, je to'g'ri yozilgan bo'lsa, anda odamlar achulanib ketishadi. Eger alardan birisi achulanib ketsa, anenda tinch uğub o'tirchu. Akira yagında al o'z shermende bo'lib, geçirim so'rab alchu. O'shunda ele jamoat xizmatchilarinda öz uy bilosunda xayr sadaqaga ündöp turchu. Sadaqa bale qilsiqlarni keturugo sebepchi bo'ladi. Anin dagi bir özgöçülüğü dua uchun uçurluk xalifaga xat yazgıla deb aytchu. O'zining inspektorlarini da aytchu. Rasmiy safaringar menen chiqqangarda jamoat muchularini o'z tilingerden bir nerse aytudan ko'ra uçurluk xalifaning aytganini jetkirgile. Dagi bir ayta ketchu nerse rasmiy safarina chiqqanda je o'rin basirlarin je inspektorlarin rasmiy safarina jo'natganda munday dechu. Sizlar borbordun ökülüsünglar. Oşunduktan har bir aytganinglar meni qilganinglarni ko'zim o'ldirib turgular. Keyde kengsede aşıkça vaqt ötkürüge to'g'ri kelgende kengsenin vaqt bitib qoldi. Xizmatchilar ko'ngilga albasan deb alarga o'to jagimda hukmada munday aytchu. Kengse ishchileri akrin ketib qolishdi. Biz kengsede ishlab jadaviz deb o'ylangular. Teskerisincha munday deb o'ylangular. Alar ketib qolishdi. Alar o'zi vaqtini tekka keltirishuvdi. Bizga Alloh taolo qo'shimcha xizmat qilish mumkinchiligini beruvdi. Bu dinga xizmat qiluvni Alloh taolaning berishendigi deb belgilab degandikdan ish yuzunda bu dalil bo'lchu. Anin xizmatchilarining biri munday aytadi. Qaytishdan 4-5 kun murda ani ko'rganu barsam, maga munday dedi. Men o'ruganimda Nasir Ahmad attu bir xizmatchi meni ko'rganu kelgan edi. Ani tanisizmi? Men tahrika deydi Nasir attu 3-4 xizmatchi bar deb javob berdim. Anan al munday aytdi. Kecho Nasir Ahmad meni ko'rganu kelgan edi. Ulum al uqtab jata deb qo'ydi. Al ketib qoldi. Siz ane kim ekanini bilib, men ulum janglashib qoldi deb menin atıman kechirim so'rab qo'yingiz. Ko'zlarim jumulganin ko'rib, ulum al uqtab jata degan bo'lishi kerak. Men uqtabay elemen. Munchalik qildatib menen ko'ngil burchu. Üzgültüksüz sadaqa beruvchi inson bo'lchu. Yo'g'ruda men al turali qisqacha aytib berdim. Menda ani menen cho'g'u ishdedim. Jugorudan kep qilingan o'zguchiliklar abdan az. Alloh taolaning berishindigi menen o'ta ele ko'p o'zguchiliklarga ega bo'lchu. Charchavay jana ochiq munoz meni ishdechu. Xalifatga berilgan inson bo'lchu. So'zning qisqasi bulayavay berilib o'z ish menen alik bo'lu menen birge uchurli xalifaga da gushtu Sultan Nasir gushtu jardamchi bo'lgan inson bo'lchu. Bul menen qatar uchurlik xalifaga o'ta ko'p duoda qilchu. Alloh taolo aning darajalarini jugorulatsin. Jana mana o'shunday xizmat qiluvchi xizmatchilar da doimo jamoat visga tartulay bersin. Amin. Bundan tashqari ayrim boshqa qazo tapqinlar jo'nida da so'z qilam. Chaudhry Shabir sahibning janozasining juma namozidan keyin o'shunda ele men so'z qilmoqchi marhumlarning g'ayb janozasida juma namozidan keyingina o'qdim. Bularning orasida bugungi kundorda Nazorat Isloh Irshodda xizmat ko'rsatib kelayotgan missionerimiz Maqbul Ahmad Zafar Mirzoda bor. Anin
İçeklerinde eski bir dert bar bolçu. Al buzulup ketdi. Akıl 25 iyul kunu bul kişi alamdan öttü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Alçini otko jaken jaygaşkan Kot Muhammed Yardın turgunu bolçu. 1997'den 2001 yılgaçayın Arap dilinde hadis boldu. Anan nazaret islah irşada işledi. Cami Ahmadiye'de muallim bolup hizmet kıldı. 2007 yılı Suriye'ye ketdi. Alcer'den Arap dilinde diplom aldı. Oşunda ele homeopatiyada da biraz kızgusu bar ele. Alcer'den kayıtkanda islah irşad markaziyada hizmetka dayındaldı. Ayvay ilimdu insan bolgon. Tek ilimdu insan gana bol bostun bir missionerde bolçuday bardık özgürçülükte oranda bar bolçu. Öz ömrün dinge kıygan koygan insanga tandik kasiyetler anda bar bolçu. Yugoruda min aytkanday homeopatiya boyunca da diplom algan ele jakırlarga kömök körsetçu. Eğer biro mezgilsiz da kelip kalsa aga da darı berçu. Abdan açık münözlük menen körüşçü. Özünün şerikler menen kızmıçılar menen aya ve jakşı mamle kılçu. Allah Taala anen darajalarını jugorulatsan. Anen baldarina da Allah Taala sabırduluk jana hayratuluk tartulasan. Üçüncü cenaza Hakim Badruddin Mirza Amil Derveş Kadiyandin Cuvai Miraj Sultana Sahbanıkı. Bu kişi 86 yaşında 19. yıl günü göz yumdu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Alda abdan çoğun ihlasluluk jana beriluminin derveşlik doğrun ötkürdü. Mektepte muallim bolçu. Pensiyaga çıkkan soňda Aljer'de sabak berip turdu. Abdan takva, sabırdu, şugur kuluçu, jana kayratu ayal bolçu. Lajna-i Maallah Kadiyanga generaldik katçe katar hizmet kıldı. Başka her kaysı hizmetlarga da dayındaldı. Gedey beçara baldardı öz üyünde bagıp okuttu. Allah Taala markumdun darajaların jugorulapsan. Oşunda ele 4. cenaza Dr. Muhammed Ahmed Khan Mirza Şehittin Cuvai Maryam Sultananıkı. Anen kiyosu Muhammed Ahmed Khan Mirza Kuhat Rayyanuna karıştı Tal degen jerde şehit bolgan ele. Maryam Sultana sahiba 2012 yıldan 18 iyulunda kaza taptı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Abdan emgekçil ayal bolçu, davet işlerini ayavay kızıkçu, kurmandık kuluçu jana bekem oy niyetu insan ele. Anen hayratulugunun jana bekem niyetulugunun minti bilugo bolot. 1957 yılı o hatta anen kiyosu Dr. Muhammed Ahmed Khan Mirza'nı şehit kılıp koyuştu. Bu ikinci halifanın doğrundagi okya. Maryam Sultana'nın atasının atı Anayetullah Afghani bolçu. Buladın yübilosunda Ahmadiyet atası Anayetullah Afghani Mirzar kalu keldi. Al birinci halifa Hazreti Maulana Nuruddin raziyallahu ta'ala anh'ın doğrunda anin kolunda bayat bergen ele. Anayetullah Afghani Mirza Afganistan'dan Khost degen aymağınan bolçu. Bu kişi Hazret Sahibzada Abdüllatif Mirza Şehit'in şakirtlerinin bolçu. Anan Hazret İmam Mahdi Aleyhisselam kaza tapkan son bulardın yübilosu Afganistan'dan Kadiyanga koçup geldi jana usul ele jerde al kişi Hazret Mirza Bashiruddin Hazret Molla Nuruddin raziyallahu ta'ala'nın kolunda bayat berdi. Maryam Sultana sahiba Tubas Ahmadi bolçu. 1949 yıl Dr. Muhammed Ahmed Khan Mirza'ga turmuşka çıkkan ele. Bu kişi Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed raziyallahu ta'ala'nın can sakçısı Mir Khan Mirza'nın ulu bolçu. Keyinçerek bular Kohatka ketişti. Aljer'de bir jolu bir düşman Moldovaga kelip bir kişi orup kaldı dep çakırıp ketdi. Anan ane atıp şehit kılıp koydu. Anan sögü kelgende başka bir de Ahmadi Aljer'de jok bolçu. Ahmadilerden usul jalgız üyü bar bolçu.
baldar jaş bolçu kösü musiyele eme söp yido jatat jaş baldar emne kıların bilbey ilap ötürşat jot koçu biroda jok akıldaşa turgan biroda jok bolçu baylanışu sistemasida jok bolçu telefon jana başkalarda jok ele anan kösü musi ekeninde bilçu ane rabbaga ale baru kerek ele kıskası al çoğun kayratuluk kılıp kandaydır bir yol menen bir juk maşinanı jaldap aga söktü da koydu baldaren da çıkarttı al kündördü Hazret Mirza Bashirudin Mahmud Ahmad radıyallahu anh Naxlada bolçu oşul jerge alıp geldi al jerde cenazası okuldu an rabbaga alıp geldi ana jakşılap emgektenip baldarına tarbiya berdi alardı okutup tarbiyalooga harakat kıldı Allah Taala'nın berişindigi menen uşul işte igilikке jetişti al baldarının jakşılıklardan üstünde turuşun kalagan ele mana uşul sebepten alardı uşul aylana çörüden saktap alıp kelgen ele Allah Taala'nın baldarının arasında hukumdan tukumga çeyin Ahmadiyet kızmıtçıların çıkara bersin jana alar çin yürekten berilip Ahmadiyet menen baylanıştuçular bolsun Allah Taala bul kişinin darajalarında jorulatsan joruda men aytkanday hazır cuma namazdan keyin bul bar deginen gayb cenazası jana namazını okutan और अल्लाह ताला के फजल से इसमें उसूल फ़ुरूह में अल्लाह ताला इनकी जो ख्वाहिश थी कि बच्चे भी नेकियों पर कायम रहें और इस वजह से वो बचा के लाई थी उस माहौल से उनको अल्लाह ताला इनकी औलाद दर औलाद और नस्लों में अहमदियत के खातम पैदा करता रहे और हकीकी वफा के साथ अहमदियत के साथ जुड़े रहने वाले हों अल्लाह ताला इनके भी दर्जात बुलंद फरमाए जैसा कि मैंने कहा अभी नमाज जुमा के बाद इन सब के नमाज जनाजा गायब अदा करूँगा अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر